Amore mio, stanotte vera Ma quante porto un malo che stasera Fammi un gesto a mano, a parte ora Senza, amore mio, meglio che amore Partite di cocaina sotto al letto Tre volte in galera La pistola sul comodino Una montagna di debiti Io e Rosa, sole a casa Tenevo 15 anni Che ne sapevo io della vita se non ha mai campato Io e Rosa Se non si metto paura e non piangono Se non piangono purissa L'amore è un'altra cosa Perché sei così bella Perché indossi tutti i colori che esistono Questo posto è grigio, rifugio di bestie abrutite che guardano solo per terra Sole, sole, senza dignità Perché è rinorinorino? Oh mancissimo Quindi sono forse un mal Letto Questo posto pensa di marcia, di abbandono, di solitudine A questo posto la speranza non c'è A questo posto mancano i sogni Capisci? Perché rinomari? Che ti è una rinomari? Io non mi ricordo qualcosa di bello Che non sei tu Io non mi ricordo un sorriso che non è il tuo Io non mi ricordo la vita Capisci? Mi hanno scassato la bocca Non posso più cantare La moglie mi dà sempre le stesse vanno per quella Ma metto il cuore e torna Ma sento morto pure si so Viva Mi hanno scassato la bocca Non posso cantare più Capisci? La moglie mi ha sempre il stesso vanno per quella Capisci? Tengo i soldi e non mi fa cattare la bambola a figlia Capisci? Ma metto il cuore e torna a casa Capisci? Ma sento morto pure si so Viva Capisci? E allora perché? Perché? Perché sei bella? Perché la risata non si leva? Fammi senti Tu che sei la regina è tutta e femmina Tu che sei vita, figlia, mamma, luce Fammi senti Se non posso rire la curia Ma voglio la faccia a te Se non posso sparare la curia Ma voglio la cuore a te Se non posso essere una Fammi senti Stanotte Mari Ma per che non rire? Ma per che non dice niente? Ma per che che la risata Che la risata non si leva? Mi è so sangue sia ancora bella Allora no Allora c'è essere più forte Più forte ancora Uno Due Tre Quattro Cinque Riesce Vinto voto Mezza all'occhio Coppa faccia Coppa rienta Uno Due Tre Quattro Cinque Dieci Vinto voto Quattro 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 Ora sì, ora ti posso guardare, perché finalmente Mari sei diventata grigia come tutti quanti Allora sì, ora ti posso guardare, perché finalmente Mari sei diventata grigia come tutti quanti